Tuna bakwanire mwesi mbia muri tutam litukoria rero nateba natigangiche ase wodi yane narabire gingotara nche para tiri korosi wodi yano nyatinda ikororondore ne gasi ine gokoru litukoria rero nacha ase ngenjo nimaete abantu be wodi yane amakaneri babwate na kiare nateba tigantarira abana inchi abaiga twatarire nabu twatarire pare ye koruitibo junction mpaka twikire gakia bonyaru tokonya koria rine kira gitana karo kina kigendete gokora emirimo nchege ntonda asaba abantu ba mintona omweshimiwa kaba roseirie para takonya onya tokonyara kubeka ikarabati rosi no butantaro gutambukira gochikwao nande gikwana chiro mote abagambi ntaite bono mombwatsi nabatureti ntubwene tikonyora maaga after para ya rosi unanda maaga nara goticha chikenya because tokorosi pare nande mambiene nande chikoirorera korosie pare yerinde enyare gokonya abana inji baitu iga abana inji na inu mwatware chukumu yoko make sure na mwarendire chipare chitogasaine ko baroseri gasi nana yitagerete nogo tokomurkie nana gali nana sengechi miaka lakini gasi ningi yakora tari omwana gasi ningi yaenda tokora ntomoigete korosi para chisukuru nasa igwetu monta bwa tomuchanzo ikobatako chindo chega tokonyete twakarwane kale sana mpaka bangina bakasamani chimbere lakini bano osimi goitaka konya chisegi chikanyigete ekine kenteke mutokora mutenga mbiamana kokanya chisegi abontekera bwatiro robera bana batigire kohonga igo konyire mwesimi goito gendera nande gendera kortoro lakini ndoko gento kongo kingiri kumyokana ne nyumba se nyumba watamano nyanya sakubwatera kurwa getengereiri kinyorokia nenye igwa nje ngwere nerio mwesimi goito se la Mexico yo nyanche nana asa yaga else no gotokorera no nyanche segi cha menta kobera assembly ya Nyamira bonongo utokachire ntwegene tenga senga ketigare tenke ngotabokiara maendeleo ye wodi yetu yeitibo na intuto moirania endere paka asa gocha gotebera ngango skare go chigoro naende tomosugumerioka minto tutam inchena areko ganyo mwishimi goito igasi yagendete gokora agendere koigora itibo gwote teriene ne mono ateme koye rochi project chiro rachikore mono chiria no wono chipara agendere taiga mbiyale ne chichiro aigore chichiro nyore ni tibogaria netagete erosibwe chiri na yagitire ira ne ruwe gitubia nyore nde tokorushe bintu biri oro lakini bari bakorushi ngokora bara makosa so ne bintu binde na chisku ebirasi bya ICT agendere gokora ase chisku kirase wodi yae na ndi na kwati chisku komune sana nemo Jones achikirani ne bintu binde biri anyara kana gokora kase wodi ase una mungu muganiria maya na gwatomokia na ndi anyone bunge ngokwanare ngotebare ngikere omuchanda se wodi yae chipale cha maene una tuliga konyara nkulira tuli lakini wane kana nditwaro china chagendere korosiguga igotogogete nona barwire onye tukubona umuntu aracha kututwe kibaka katuli milike tengereire lakini wana sinji ubuye bwa Nyasaye no mwesimi witu bunariga ogendere gotoroseri bona abantu barware tono bari muna bomuntu wikanya gitari una moigo mo gako yoruga kwana ningendere ta ICD kiagetangwa kiagachiru boniga ne rangi getigareti egia kenyoro kierire egia getengereire kierire ekianya mwanja ninkerete so igo ntogendete gokora emirimo yaitu enyagetari naigweta abantu nguraramika barenge igoro ye kinyagetari nana banataka goteiya abana inji andosi asebari omweshimiwa karo kwabekire budget yokorosia nyagetari bone gotigare chukumu ye board una boni Nyamira ntobwate shortage y'abanyagetari none inje nabontetie abana inji bane baige chini nyabonge dispensary e board mbono shortlisting yaera bakorire interview ntoganyete board yeyu toje togieti togwetie board na tuja kurika abanyagetari erinde tonyare kubabeka chi station je kinyagetari chaito erinde bachake kokonya abana inji baitu igo muita beshimiwa thero bakobeka abanyagetari e department ya health nerororo nere kurika abanyagetari karo bari kiru ne board nere kuba post kere dispensary bweneta gotoka igamagendro ntogenderete nande buna mwigwa abantu baitu bateba bado oyorororo no mweshimiwa la Mexico yo nyanje nana na kimogoteba bakorire batebire ne chitamu nibere nande buya muna sugu ikaiga ritukuria rero asugu chakorori bari konya yarete ira bana inchi obokon ebari yigibwate umuimu obonene ikiagera
abarimi b'echae na obosombi bwa echibao na ebinto babao bikorwa iga gochia chinsayo mwabo chia Nyamira na gochia isiko ya Nyamira no chigoite pareye igo ankwene limbuya mono asa amagenderero ogendete gosukuma ona ichipara na yande lakini gankoba yango kuburia aba bakorosia buna chinchinia kinyare kwa bachikorosie bara ere standard yengiya ntogo ikakerengaki n'echipara chikorosigwa ebara tiga yarosigwa engiya ekogenda amatuka amange ekiagera buna amang'ana echi county achete chibara chiabere chikorosigwa chiria ebara yarosigwa embe amacha aicha nandaira nande omwaka onde nande kwanyora nere ekorosigwa ibaga chibese chigwenete kogenda guchiese ebinto binde buno oboremi na nyagitari biatoka gosene chipara chioka na intu abananchi ebara kayarosigwe twatema koyerenda ntogobeka ebinto nchira buno mokero kwana chiro omote ande gose kwamenta ebinto kwarosigwe enchiro gosoera guchibuo etaringiya amacha achebara asaria ntubuna abo bisabe ba national government ebinto serikali yaretire national amana government igatuko birenda igotiga tobwaterana kuri rigipara chito buye kwanyorire gento gekoreta amache nchira kerusie no moisimi goito gatuko musaba agendere gotobwatisia buna agendete gotoika iga amatuka ya tigarete gochibosio emiaka ya yetaraera nanda akore emirimo emiya nandi timokumwirani igombuya mono mwisimigwa gendera ko gotokorire omuchoyo kiabanyaru ase esukuru yaitu ritang'ani ntete goteba ng'a omwesimigwa otemire sana gotoroseria eglasi aria kegendererete naende egento kende naise goteba nkeri ng'a korwa chingaki chiria echae yabete tari konyarekana korusigwa iga ase omochio ogetangwa natemete korosia ebara eria nonye ngoika bono buna agoteba ng'a natagete koyerosia erorekane naki togoteba ng'a tiga arosia buna ebara yayechakire iga chibara echi chiake kororekana buya nario naintu tokorora ng'a amagenderero nare gocha ase ensemo eye egento kende nkeri ng'a ase omwaka oyo natotema sana gotoirera abana chisukuru ase enchera eyemo ya ogotwakanera chibashari naende eki naki twangoteba ng'a ase omwaka oyo buna ogochigosoa ase omotienyi okiande abana bagochikogenda ateme naende atoe chibashari egere abana bachiere chisukuru. Tumeshukuru hii mheshimiwa vile amefanya hata magari tunawacha njiani hatukufikisha kwa nyumbani kwa sababu vile amefanya hivi na ile barabara amesema imebaki aendelee mpaka amalize. Tumefanya tuta mimi hii barabara yetu kutoka Kiamnyano mpaka Itibo ilikuwa imeharibika zaidi. Kuna magari ya majani chai ilikuwa inapita hapa, ilikuwa inapita mama walikuwa wanachukua chai wanachukua mpaka ya Binyoro na kwa kichwa. Sasa mheshimiwa wetu amesema atanasa barabara na tumeshukuru sana, yeye ni yeye na tuwezi kumtoa, huyu ni mheshimiwa wetu. Ninasema ni asante kwa sababu huyu mheshimiwa wetu aliona vyema kututengenezea barabara.